Hemma för mig är där min älskade hustru befinner sig. Pre mňa je domov miesto, kde sa môžem vždy vrátiť. Para mí estar en casa significa un lugar donde estoy tranquila y segura con mis 3 hijos. Meine Heimat besteht aus Indien, wo meine Eltern herkommen, aus Frankreich, wo ich aufgewachsen bin, und Österreich, wo ich jetzt wohne. Pre mňa je domov miesto, kde môžem byť vždy sama sebou. Hemma för mig i Stockholm. Heimat hat für mich mit Menschen zu tun und Heimat ist für mich dort, wo mich Menschen annehmen, so wie ich bin. Dom je prostor, kamor se zmeri rada vračam. Heimat ist für mich, wo ich mich am Kühlschrank bedienen darf, ohne lang nachfragen zu müssen. Domov je pro mě místo, kde můžu svobodně tvořit. Domov sú ruky, na ktorých smieš plakať. Meni je dom tam, kjer imam svojo posteljo in svojo sobo, kjer me noben ne moti. Para mim, estar em casa é quando eu posso chegar, tirar os meus sapatos e sentar-me no sofá e poder respirar. É onde eu rio mais, onde eu choro mais, é onde eu me sinto mais segura e onde há as pessoas de quem eu mais gosto.